Léif Parteifrënn a Frëndinnen, eisen Aktivitéitsbericht fannt der am Depliant hei, deen der virun iech leien hutt, déi rout Säiten. Dat ass ganz gutt opgesat, dat huet, do huet eist Sekretariat eng tiptop Aarbecht gemat. An do gesäit een och, wéi aktiv eis Partei ass, wéi aktiv hir Organisatiounen sinn. Ech schwätzen do vun der Adrenalin, eiser Jugendorganisatioun. Ech schwätzen do vun den adr Fraen, wéi gutt a wéi fit eis Partei ass. Mir haten, wann Der et liest, ënnert Parteispëtzt hate mer am Joer hate mer 15 Exekutivversammlungen. Dovunner waren der 3 reng politesch Exekutiven a 7 Sëtzunge vun eisem Nationalcomité. Mir haten den, aus aktuellem Ulass ginn ech op eng Sëtzung an, mir haten den éischte Mäerz, also virun bësse méi wéi zwou Wochen, hate mer en Nationalcomité, wou mer op Demande vun engem vun eise Memberen en, leider muss ech soen, en Ausschlossverfahren hu missen entaméieren, laut Artikel 8 vun eise Statuten. Dunn ass et esou gewiescht, do huet den Nationalcomité den eise President Jean Schoos a mech domat beoptraagt, eng intern Enquête ze maachen. Mir hunn dunn den Joé Thein, dat ass jo iwwer dee wou mer schwätzen, och an sengen Explikatioune gehéiert. Mir hunn e Rapport gemat vu 6 Säiten a mir hunn dee Rapport dem Nationalcomité an der Sëtzung vum 9 Mäerz virgeluecht. An där Comitéssëtzung hu 25 Membere mat ofgestëmmt. A vun deene 25 Memberen huet déi grouss Majoritéit den Ausschloss vum Gemengeconseiller Joé Thein mat decidéiert. Et ass also eng Decisioun, déi geholl gouf vun engem Gremium. Et ass net eng Persoun, eng eenzel Persoun oder e puer eenzel Persounen, nee, et ass eng Decisioun, déi vun enger grousser Majoritéit vun eisem Nationalcomité geholl gouf. Déi Decisioun huet den Nationalcomité geholl, net wéinst engem Fait, wéi et an der Press och heiansdo stoung, nee, mä well well do eng Accumulatioun vu Faite waren, och an der Vergaangenheet, déi parteischiedegend sinn, déi fir eis Partei net gutt sinn. An dee leschte Fait war dunn deen, deen ze vill war, deen den Nationalcomité dozou bruecht huet, déi Décisioun ze huelen. Et war Politesch awer och e ganzt interessant Joer an ech muss do perséinlech ervirhiewen eng Saach, ee grousst Gesetz an dat ass d'Nationalitéitegesetz. Mir haten ab 2015, de Roy Reding, den Alain Klebert an ech, dräi Entrevuë mam Minister Félix Braz, wou de Minister an der Ausaarbechtung vum Gesetz déi d'Parteien alleguerten héieren huet, wat eng ganz gutt Saach war. An elo hu mer den Text um Dësch leien. Den Text ass mat de Stëmme vun der csv gestëmmt ginn. An, wéi gesot, meng Zäit ass limitéiert. Ech kéint elo de ganzen Text auserneen huelen, mee dat géif awer elo, da misste mer e ganz neie Kongress maachen. Et sinn 100 Artikelen, gëtt zu villem eppes ze soen, mee ech maachen ee Constat. Also mir hunn ee Constat gemat, Eis Sprooch, dass den Ofbau an dësem Gesetz gëtt d'Valeur vun eiser Sprooch ofgebaut. E puer Beispiller, Ech mengen d'Naturilisatioun gëtt, d'Conditions de résidence 5 Joer, mat där mir och averstane waren, an dann déi sproochlech Kenntnisser. Do gëtt dann fir d'Schwätzen. Den Niveau A2 virgesinn fir d'Verstoen, den Niveau B1, dat ass den absoluten, absolute Minimum, dee virgesinn ass. An do, wann een déi beherrscht, do kann a mengen Aen net vu richteg schwätzen a vu richteg verstoen schwätzen. Eis Fuerderung war, komm mir setzen d'Verstoen an d'Schwätzen op en Niveau B1, fir der Saach méi eng Kohärenz ze ginn, fir d'Verstoen an d'Schwätzen der gläicher Wichtegkeet ze ginn, mee deem ass net Rechnung gedroe ginn. Am Contraire, haut ass et esou, d'Gesetz gesäit et vir, wann een an engem vun deenen zwee Elementer, am Verstoen oder am Schwätzen, net genuch huet, wou een eng, dass een eng Datz huet, da kann ee kompenséieren. Et si souguer zwou Kategorië vun Demandeur fir eis Nationalitéit, déi de Sproochentest guer net brauchen ze maachen. Dat ass an enger éischter Linn sinn dat déi auslännesch Matbierger, déi schonn iwwer 20 Joer am Land sinn, awer och déi, déi ab dem zwieleften, ab dem zwieleften Liewensjoer, no 5 Joer onënnerbrachter Residenz zu Lëtzebuerg, kënnen an der Majoritéit, zu hirer Majoritéit och kënnen d'lëtzebuergesch Nationalitéit froen, ouni dass do iergend eng Exigenz, wat eis Sprooch ubelaangt, gefrot ass. Dat heescht, reng theoretesch kënnen dann déi nei Lëtzebuerger, déi Kategorie do, et ginn nach anerer, dat ass zwar e bësse méi, méi elo méi kleng Kategorien, kënnen déi dann d'lëtzebuergesch Nationalitéit kréien. A wann een lëtzebuergesch Nationalitéit seet, da seet een aktiivt a passiivt Wahlrecht. Ouni awer eis Sprooch ze beherrschen. Dat ass, meng ech, du jamais vu. Dat gëtt et a kengem Land. Ech hu mol e puer Recherchë gemaach, ech hunn et net fonnt. Ech loosse mech awer gär enges Besseres beléieren. Wat huet d'Regierung domadder gemat? Majo, do huet een op eng ganz elegant Aart a Weis d'Resultat vum Referendum, ech mengen, dat war jo ganz kloer 2015, do huet de Wieler jo ganz kloer gesot, 80 Prozent, bal 80 Prozent vun de Wieler hu gesot, Mir wëllen net, dass déi auslännesch Matbierger d'Wahlrecht hunn. Ma dann huet een elo esou contournéiert op eng méi, ech hu gesot elegant, ech fannen op eng méi oder manner elegant Aart a Weis. An da kënnt elo an deene ganzen Diskussiounen och rezent de 40 Punkte Sproocheplang kënnt da elo, dans la foulée kënnt deen och nach dobäi. Ech hu mer deen och emol eng Kéier ugekuckt. Dat gesäit ganz gutt aus a priori, ech soe wierklech a priori. Do gëtt da vun engem Kommissär geschwat, deen do extra ernannt gëtt, vun engem Zentrum vun der Lëtzebuerger Sprooch. Et gëtt driwwer geschwat, fir d'Lëtzebuerger Sprooch um europäeschen Niveau fir eng Unerkennung ze ginn. Et gëtt driwwer geschwat, wat mir och ëmmer gefuerdert hunn, wat mer nach an dëser Legislaturperiod gefuerdert hunn, fir eis Sprooch an d'Verfassung ze verankeren. Et seet een op enger Säit, seet een, eis Sprooch muss an d'Verfassung verankert ginn, op der anerer Säit, wann et awer drëm geet, d'Nationalitéit ze kréien, do gëtt se dann zréckgestuuft, do ass et dann net méi d'Exigenz. Also dat ass och eng Logik, déi ech net verstinn. An da gëtt den drëtte Punkt, dee gëtt gesot, d'Leit mussen och, also dat ass de leschte grousse Volet vum Aktiounsplang, mussen och d'Sprooch besser geléiert kréien, se musse méi Méiglechkeete kréieren, fir eis Sprooch ze léieren. A wéini soll dat da sinn? Majo, do seet dann deen Aktiounsplang, schwätzt vun engem 20-Joresplang. An 20 Joer, dat ass jo e ganz raisonnabelen Délai, misst dat dann esouwäit sinn. Dat heescht, wann ech dat richteg verstanen hunn, also an dëser Legislaturperiod geschitt näischt méi. Ech mengen, do, do brauche mer eis näischt ze hoffen. Dat sinn, wéi gesot, dat sinn elo vu menger Säit d'Haaptpunkte elo vum leschte Joer, op déi ech wollt agoen. Den Aktivitéitsbericht, wéi gesot, deen hutt Der alleguerten. Et ass awer elo esou, an da kommen ech direkt op deen nächste Punkt ze schwätzen, Eisen austriedende Keessier, den Här Jean-Claude Strottner, ass entschëllegt an en huet mir awer déi Aufgab hannerlooss, fir dann hei och de Keessebericht hei ze maachen. Wéi gesot, dee Keessebericht ass, wann Der dee willt, deen ass ass erhältlech, Dir kënnt deen herno ufroen oder elo ufroen à la demande, wann een de Keessebericht willt, deen hu mer hei. Ech wollt awer och do profitéieren, fir dem Här Strottner e grouse Merci ze soen. Wéi gesot, en ass en austriedende Keessier fir déi Joren, déi vill Joren, wou en déi Aarbecht immens gutt gemat huet, wollt ech en am Numm vun der ganzer, vum ganze Comité, Nationalcomité, e grouse Merci soen. Wat elo d'Zifferen ubelaangt, ech maache elo wierklech e Résumé, Mir hunn keng Scholden, dat ass ganz wichteg. Also ech hu keng fonnt. Mir hunn en, dowéinst, ech nuancéieren dat, ech hunn op jidde Fall mol keng gesinn, mee ech hunn vläicht och eng bësse méi perséinlech Aart a Weis fir Bilan ze liesen. De Benefice, mir hunn e Benefice gemat vun 147.613,21 Euro. Mir hunn op den, an dat ass eppes wat ganz erfreelech ass, ech mengen eise President huet et och scho gesot, wat eis Finanze sti ganz gutt do, mir hunn zwee Prêten entretemps op den 31 Dezember 2016 ofbezuelt. Dat ass enke e Prêt, wou mer nach opstoen hat vu 7.204,13 Euro bei der Spuerkeess, deen ass ofbezuelt, an virun allem e Prêt, deen d'Partei bei der Fraktioun hat vu 50.372,95 Euro ass och ofbezuelt. D'Partei ass in boni an d'Partei ass scholdefräi. Voilà, ech waarden awer elo do, eis Keesserevisoren hunn do d'lescht Wuert an ech waarden do awer dann och op hir Meenung, eventuell Kritiken.